Tamo kubuja kok banglai wala jauh ka haja zero man Tiprajwk Naam Mr. Prasanta SKMB norok hinkai display kaham ke nukui tong mankana anak kebangma borona comment khakya tei message bahino khakya Prasanta Tiprajwk Naam zero man SKMB aboti ka video tubudi tamo angka nini phasingdi nung Sabono support khani khaya abono tei video sanam di hinai anak comment khakya message khakya aboni bagi ang o video ma sanamga tei norok video na pause khai comment porimano norok baksa saimana baksa saimena ang titam sanai jengba jeng kok banglaimani nokha kobi kok sana thangkai borok no nogoi baksa borok srenggo hini mano Tiprajwk Naam Mr. Prasanta zero man haipano tabuk borok se abotike kok bangai tongo tam sanai borok ni channel link ang description wa ruwi rinai phagi jeng men kok sauna te kok kolok mano chikoncha sawi norok no bujirwana video nana sekang pola sanai abo kebana kaham hamya sana thangya abo ani subscriber tei viewer samani bagai o video ma sanamka tei video jaga kisa wansuk tei tongo hini mano pola sekang zero man youtube channel kaise video sanamka aro Tiprajwk Naam no rose khakya jolo chips chana sekang moso yokai chana bagai bini babun thalik khogoi tobuka hinmani abo a jaga zero man saka ne phakai aswk chakrak ne phani thali khogoi macha hinai abotike kebama saka bini a ne pha aswk chakrak hini sama bagai Tiprajwk Naam chajakliya Tangwi nang ani bagai hamya sakai ba saka abotike ani babuno tei hamya sana nangkha hinai Tiprajwk Naam JODI.CHAJAK abun ulo a kongno tei SKMB bini channel o saka kebno rose khaipano abotike nokni borokno mention yasi suri kok sama chaya jorano boji sana nangu hinai SKMB bini channel o saka aboni ulo Mr. Prasanta a zero man ni rose video khaima jaga OP hinai comment khai rekha abono tei Tiprajwk Naam tei Mr. Prasanta bor khorni WhatsApp tei chat text khayui kisa kok banglakya aboni ulo Mr. Prasanta kaise video upload khakya Tiprajwk Naam bono talsogya hino hinai Mr. Prasanta bini video jaga saka talsogya ba cherai adang madang mas kaya asainai bono se hino nung Tangwi ano talsogya hinka nini kokti khai ani ma babu se hamya talsogya angkha abotike JODI.CHAJAK nung Tangwi ani ma babu no atike ma saka hinai Mr. Prasanta bini video ni bisingli saka Tiprajwk Naam no abotike borok ni kok banglaimani nukjaka tei aro je nai tongnai borok ni viewers rok belai confuse wana jaklakya saboni kaham saboni hamya eba sabono support khainai hinai kebangma borokno kisa misa bekawa hanya doubt kahaiba ongkha norok hinkai kaham ki bujui man kana hinai ang khawa wanchugo ang o video jaga keboni kaham hamya sana thangya kaham hamya sabo khaitong abo norok public no nai nogoi tongo ani o video tubu mani sanamani abo ani viewers rok ano comment khai samani bagi se ang o video sanamka tubuka kok borok elap darin phasinde abono sanai jengba jeng abote chikon mikon kongno karui beka hamya ongoi tonglakhai bahake chanai janjani samung ja khailadi Tangwi hinba norokno nogoi baksa borok srengmung srengei mano norok se abotike jolima naslerma hamya salai tongkhai norokno polo khainai dol eba munai chong borok tamo wansunai example kaisa sauna tabuk norokni abotike kok banglai hamya salai tongmani nogoi baksa borokni bokao tebo hamya wansumung wansuk jagai mano asingno sanai norok joto kaham ongdi thansa ongoi kaham ke tongladi norok ni audience viewers rokno monai kotok eba srengthai video upload khailadi jeng joto dara bai dol monai abotike logi baksa kathalai tongna nango ani phasingtei jodi ani kok sama jaga chaya rok sajama tongkhai ano nakardi Tangwi hinkai ang ani joto viewers eba ani video nai tongnai rokno kebona hamya wansuk mung negative rok khairina muchungya joto kaham ongoi thansa ongnase nangu tei ang abono sanamuchungo jesu borok kaham pono ekbar waisa mistake khlaimano aboni bagai a mistake no ekbar no maap khayei jotono khoroksa tei khoroksana kaham khai teoisa chance bahina rina nangu Tangwi hinba tabuk zero man kok sama jaga bini chaya mistake pono ongoi tongkhana eba khai Tiprajwk Naam kok sama jaga pono bini chaya ongoi tongkhana tei kaisa Mr. Prasanta bini kok sama jaga pono chaya ongoi tongkhana abono sanamuchungo jesu borok kaham pono waisa mistake ongoi mano aboni bagai jeng jotono support khayei tei waisa
je hamya no kaham ke phurungei aboti ta sadi haitang di hini sawi pano next tewaja sengborno support khayui logi rina nangu norok tabuk tamonai norok ano comment box o comment kai sadi tangi hinba ani je samani ang norok no sawi pakya tabuk norok ni bukhawo tamo matong norok borok no taisa Tiprajwk Naam Mr. Prasanta Zero Man aborok no taisa thansa khai nainera muso norok ano comment box o comment kai sadi